ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente y di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i laman, refugio pa solitud, puro i elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, continente patera, trampolín abierto, Caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Bon dia y bon tardi amigonan di Facebook, Hulanda, Boneiru, Kòrsou, pero tambe nos amigonan na Aruba, Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius y nos amigonan tambe na Merka ku ta sigui nos. Danki pa ta huntu ku nos un bia mas. Bo sa di djaluna pa djasabra nos ta den e parti di entrevista ku, pero nos ta manda e topino kona mas profundo, buskando naturalmente semper bai pa engrandesé nos pais. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Anto awe den union ku Boneiru ku Hulanda nos tin primeramente for di Boneiru nos tin Dea Mesh. Dea, bon dia, nos ta contento di tin bo. Bon dia Tico, bon dia publico di Facebook cu ta bezig ta sintonisa nos. Ta un placer di ta hunto cu bosonan for di e dushi isla di Boneiru. Danki pa ricibi ami Tico. Si, anto ta un placer pa tin bo pasobra ya pasa cu bo a manda mi e voice bo laga den dos di nos programanan Ntende e voice di bo caminda bo ta bisa cu mester naturalmente ta critico riba e cosnan cu ta bay robes pa purba modo di encamina procesonan cu ta permiti nos haci cosnan mas miho, pero mester crea speransa tambe tin cosnan positivo ta tuma lugar. Anto e tabata hopi dramatico y emocional, nos ta combersa aki rato dje. Mesora, Ramses, Con ta ke frio na Hulanda nan? Bon bini den programa. Ai, bon tardi, bon tardi. E bana da meinta. Bo ta na moro aki na nan, seka no. Bon dia. Ok, ok. Bon dia, bon dia, bon dia Tico. E danki pa pa invitami den o programa. Bon belaga, nos ta contento di tin bo den programa pasobra via di dea nos ta haña hopi, dame pone asina, nos ta e old fart nan. 68 aña. Anto nos ta buska modo di konektá ku e hóbennan ku ta sakando nos kara, pero sakando nan kara tambe, anto kreando perspektivanan nobo ku e yu di Kòrsou den e konstelashon di produkshon ku hasi un kantidat di kos nobo. Anto di banda nos kuminsá mesora dea un pida di e video, pasobra tin un par di kos ku nos ta kombersá riba dje. Laga mi pone esaki promé. Nos kuminsá ku Dea. Dea, ora bai e material, mesora bo a manda bisa nos i tur nos hendenan via di app di e trabou ku Ramses ku su kolega ta hasiendo na Hulanda. Nos a lifi kinan. Sí, mi konosé Ramses Rafael mihó konosí na su nòmber artístiko Muisje Muis. Awor Ramses awor nos tin bisa kuantu aña nos tin. Uf, nos konosé otro sigur un 25 aña. Nos a kuminsá den e estudionan di Tele Curaçao presentando un programa hopi popular bou dje hóbennan ku yama Video Zoo. Ami ku Ramses a traha ku otro un par di aña. Nos ta tin oportunidat di hasta bia ku otro ke programa aki. Dus, manera nan ta bisa na ingles, we go way back. Yeah, Anto, way, way back. mi ta bisa, Ramses semper mi konosé bo ora bo ta inosente i den paki tight. No, pero Of sí, no? tengo mi ta inocente, Desha, tengo, tengo. Pero en todo modo, asina nos conoce otro y m'a mira su carrera progresa. Bo mesa, digo, antes Ramses semper a profila su mes den mundo artístico como bailarín. Mi ta duna un chance naturalmente e mes introduci su mes, pero ora m'a mira ke ta tumando e kos aki na serio ta ora el a bai biba Hulanda. Anto einanan e di ku mi Deja mi tin un kos aki anto mi mester bo ayudo anto esei tabata ta Willemstad ken no e e original original Sí, original. sí, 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 Anto sí, sí. anto asina ya kaba kuater aña pasá kuater kuater aña pasá ongeveer nos a kuminsá traha ku otro kaminda ami a yud'é ku e publisidat di esaki di su album ke el a saka tambe i poko poko pero sigur m'a mira su dedikashon, m'a mira kon talentoso e ta, anto ami ta bisa semper ora ta kos bon nos tin ke grita meun duru ora e kos ta sensashon i kos malu so laga nan hasi un malu e ta den tur korant dus Awel si. ora ora ta kos bon tambe nos tin i grita mesun duru anto of mas duru mes i dor di mi trabou mi tin e posishon uniko di yuda artistanan manera Ramses asina ki pusha nan karera pusha nan muzik pusha nan trabounan artistiko ku nan ta hasi anto mi ta hasi esei ku hopi plaser. Sí, anto aki tin un kos ta pusha, djis pa pusha, pero abo ta dominá e arte di skibi, anto ki ora ku bo skibi bo ta pone den paraketu, so tin bia tin dje app na ki bo ta hasi bon, alright, tot de orde van de dag bo ta bai bek, pero bo ta paraketu i loke a inspirá mi kada bia ku mi ta bisa homber Mira kon bo ta keda den kontakto ku e grupo hóben importante akinan, anto kon bo ta yuda promové nan. Ramses, bo ta tin un digno representante pasobra ora mi haña e video mes ora mi a pensa, nos akinan nan ta birando grandi, ta kon mi ta drenta den kontakto ku e grupo yòn einan? Ban laga e grupo yòn ei tambe profilá atraves di e plataforma aki ku ta un plataforma pa Reino, pero pa ta den diálogo ku otro, pero ta nos showcase tambe di loke nos ta prestando. Anto mi pregunta na bo ta, hiba mi p'e proseso promé ku bo bai ku un proyekto asina ki kaminda nan ta bisa no ku e ta apelá na e oudiensia di famia. Nos a falta kos. ku ta apelá no solamente individualmente dje hoben, pero tambe na e famia. Konta mi esei. Nou, pa mi kuminsá, zeg maar, mi tin, manera Deisha bisa, mi a kuminsá ku bailamentu na na Kòrsou. Mi a kuminsá den Kombinashon Moderno, serka Ronald Pieters. I via di esei mi a, ya, mi a drenta Video Zoo. Despues di esei mi a haña hopi, hopi atenshon pa ku e parti di arte ku mi ta kere hib'é riba un nivel un poko mas haltu. Asina mi a disidí di bini Hulanda. Anto e no tabata fásil, pasobra ègt mi a mi no a hasi un un dansopleiding. So e dansopleiding nan a bisa mi ku ami ta muchu bieu, mi a bini Hulanda ku 24 aña, mi tabata seki hasi 25. Dus nan no a nan no ta kere tuma mi na ningun di e skolnan kual nan nan a bisa mi ku mi no ta mi no mi no ta bai siña algu derbei. Asina ma ma mi mes a drenta den e e mundu di bailamentu, mi a drenta den e grupo di Groove Kings, nan tabata super geïntereseerd den den mi kualidadesnan. Un e artistiek leider di Codarts, kual ta e dansacademia aki na na Rotterdam òf na Hulanda. Anto e si tabata tin super hopi interes den loke ku mi ta hasi. Anto via di esei e a duna mi sierto toolsnan ku mi por a agregá tambe na na mi style. Via di esei mi bai hasi ouditie pa diferente obra di teatro. Mi a hasi mi a partisipá na diferente show di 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 talentonan aki na Hulanda kual ta Holland's Got Talent. E grupo ku mi ta den nos a yega di tres ku Jandino Asporaat tur su shownan den e añanan ku a kuminsá ku tur e kosnan e tur mi a forma parti di dje ku e grupo. I i tussendoor mi tabata den den teatronan ku Isabel Bernal kual ta un koreografo di So You Think You Can Dance. Despues tur e e e kon ta bisa e kompanianan di teater aki na Hulanda tur a kuminsá benader mi pa mi por traha ku nan dor di mi ervaring dor mi knowledge i i de e e diversidat ku eigenlijk di talento ku mi tin. Despues di esei loke loke ku a pasa mi m'a haña un un momento di breakdown kual ta dos yu yu di mi òf tenminste mi yu hòmber m'a ha mi tabata tin hopi problema pa mi por ya pa mi por wak nan. Pa mi por wak mi yu hòmber. Anto esei a buta ami emoshonalmente i finansieramente a hinka mi bes den un posishon basta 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 straño. Anto esei a buta ku mi mester a traha un poko mas riba mi mes. Anto esei a dominá e echo ku awor mi a disidí di traha algu pa ku ta bini di nos kultura. Mi no por kambia e mama di mi yunan, pero mi por kambia e omgeving si ku tin rondó di nan. Anto loke ku mi a besef ku si mi laga e westerse wereld, kuarta Hulanda, konta mi verhaal pa mi, anto nan behandel mi volgens e verhaal ku media ta duna, mi ta wòrdu behandeld as een krimineel òf as un hende ku ku ta trese mal informashon. So, dus asina ami a disidí, oké, ami ta kambia, mi ta kambia e kòki, anto mi ta ami ta bai kuminsá konta mi verhaal. Ami ta bai kuminsá konta e makambanan ta kon Nos ta biba na di unda m'a bin fe dje, kiko ta e kosnan ku ta hasi mi ami? I no laga nan tin tin e informashon den nan man anto verspreid e informashon ku nan ke. Dus ami ta tuma esaki den mi man anto ami ta bira doño di esei. Anto esei tabata mi inisiativa, ya, ku ami a kuminsá ku esei, e vooral e obra di teatro aki. Ja, hopi interesante, no? Pasobra, ja, mi ta kalkulá ku e e e habilidat di baila serka Ramses semper tabata bon. Loke ta mester ta pa e krea e toolsnan nesesario ku e por hasi algu kuné, anto kontratiempo no a strob'é. Anto einan esei ta e punto fuerte. Pero e kontratiempo tambe a duna bo un kreatividat ku ta hiba bo ariba sierto momento pa bo bisa, no, Si mi hasi esaki, anto di mi ta komo artista mi ta oké, pero komo persona tambe. De ya. Sí, sí, pasobra wak, kiko ta e kos, hopi hende ta bisa, sea Hulanda ta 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 einan ta lugá di mogelijkheid, ku tur e kosnan ei. Sí, Hulanda ta e lugá di mogelijkheid, pero nos tin ku besef ku Hulanda falta hopi informashon. Anto Ta nos mester ta esun ku ta disidí kon nos ta bai atendé ki informashon aki, pasobra mi no ke bisa ku nan ta bobo, pero nan falta hopi informashon. Anto mi ruman a a kual ta Humphrey Rafaela a eksponé mi na e Willy Lynch letter, e karta di Willy Lynch kual ta un dje motibunan ku e esklabonan a wòrdu dominá dor ku nos tabata hopi opstandig. Anto Ora ku mi bestudeer e koe as un business plan ku nos ta bibando den dje na e momento aki a buta mi ku mi ta kuminsá pensa ku e letter ei mester a traha un kaminda promé ku el a yega na nos. Dus den e westerse wereld nan ta super indoktriná dor di e letter ei ku Nan no sa eigenlijk ki realidat e mundu tin of di unda nan mes ta bin. Dus ku nos sa ku nos ta bini for Afrika ta duna nos un stap verder eigenlijk di di ta mas seka di nos. Anto yori ta di tuma e responsabilidat i leg esei den nan kara. Anto e obra aki mas ora di usa e elementonan di di Kòrsou, elementonan di anochi, kriki, kampana, des konan di nos kultura pa asina e mucha mi muchanan, dus hendenan di nos ku ta bini for nos lugá por rekonosé nan mes tambe den teater, pasobra esei tampoko no tin. Anto kual nan ta sinti nan mes telkens minder ku ku e dosentenan tambe ta trata nan op un bepaalde manier paso nan manera di nan frekuensha ku nan ta draai riba dje no ta no ta rekonosibel pa nan. Dus ta tur e puntonan eigenlijk tin diferente raakvlak ma purba moda di buta ku e e obra di teater aki pa asina uno mi mi engrandesé nos mes komo oportuni nos tin mas oportunidat pero plus pa laga hendenan aki banda nan tambe mira ku T'esaki ta nos manera di handle. T'esaki ta e frekuensha ku nos ta draai riba dje. Bo wak manera? Dea. Sí. Kon abo ta wak e e e e hecho pasobra wak hopi bia ende nos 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 no ta mira. Ta un karta poderoso el a lesa. Sí. Un karta poderoso. I i i ta importante pa nos generashon i e generashonnan ku ta bini despues di nos informá i eduká nos mes di kiko a pasa den den nos historia i no solamente den nos historia bo sa regional i internashonal bo ta siña historia di tantu pais ku ta hopi importante pero bo mester sa bo mes historia tambe i ta hopi importante pa bo por mira sierto kosnan den konteksto pa asina ei bo por komprondé ki e desi e proseso di desishonnan ku a wòrdu tumá pa bo i bo nashon i dikon nos ta i nos ta operá e manera ku nos nos ta operá. I mi ta kere ta hopi importante ku Ramses ta konsiente ku e mester laga un legasia pa su yunan. Anto mi ta kere ku un obra manera Wijzer e ta logra esei òf el a pone e e e promé blòki pa un fundeshi sólido di su yunan kaminda nan tin un punto di referensia pa wak bèk i bisa, No, esaki tambe ta parti di e persona ku ami ta i ku mi mayornan a forma mi pa ta. I mi ta hesei hopi bunita pasobra nos ke deskartá e e balor agregá ku un tata por tin den un yu su bida, pero tipo kosnan asina aki bo ta mira kon importante ta i mucha no ta lubida tipo di kosnan asina aki. Dus ora m'a mira e clipnan mi di ku Ramses bo tin ke trese kos aki Antias òf. ex Antillas, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, unda ku ku nan ke habri nan porta pa mustra mucha chikitu asina aki dor di kanto, baile, wega, akrobasia, ku bo por usa bo kreatividat i bo por rekonosé bo mes den e proseso kreativo tambe. Paso ku imaginashon ta bin inovashon, nos ta lubida esei. Nos tur ke mente briante, pero e mente briante mester wòrdu kultivá fe un kaminda. Sí. Laga mi pasa e e e e clip. No, geeft niet. Ramses, di nos den e obra, di nos den e obra. Ah, e obra, e obra, loke ku mi a hasi ta um, e iPad nan, mi a zorg di um, buta e iPad, so nos, mi ta kere nos tur komo mayor tin e problema ku iPad. Nos ke kita muchanan for e iPad. Pero loke ku um, mi ke laga tur hende bira konsiente riba dje es ku e iPad ta kos di tempu dje wòrdu. Dus esei bo no por, bo no por hala esei wèg. Pero e ora mi ta mi tarea ta ami ta haña ku mi ta mustra e muchanan kon um, nan por ta aktivo i kreativo ku e iPad, anto tòg e zit en interaktie met elkaar. Anto plus, ora ku e iPad kibra, kiko ta bai pasa? Dus ku bo bo por krea bo mes mundu. Anto pa nos komo hende grandi tambe, pa nos un parti mucha di nos, nos tambe trigger esei, pasobra nos tambe tin e e e opshon pa speel huntu ku nan. Bo comprende? Anto ta e ta esei eigenlijk um, zorg di di buta den den e obra aki. Anto plus um, e moveshonnan, dus tur kos ku ta bini for ku ami a lanta kuné, ta esei mi a buta den den e obra pa trigger eigenlijk nos muchanan plus nos grandinan eigenlijk. Mi di, bo ta bisa un par di kos interesante, ku mi kòrda mi kasá, ora ora un kos pasa e ta bai bisa mi, pero bo bo ta kibra mi palabra, mi a bisa tal kos, pero bo respaldá mi. Mi di kuné, pero e sirkunstansia nobo ku a presentá tabata válido ku lo mi no respaldá bo pasobra bo ta bo kasá, sino e esho. Anto e esho ta permití mi kambia di opinion, pasobra mi tambe tin un opinion. Exactamente. Korekto, anto bo ta bo ta bo ta mustra e muchanan fe trempan ke kon nan ta blanko ku pretu. No, no, no. Si te si Anto, anto, anto uh, esaki ami ta kere den dje, wak, um, kada ken ta handle ku bida um, a base di e informashon ku nan tin. Korekto. Dus nos eigenlijk nos no por culpa yu hende di nan actonan. Solamente nos mester culpa nos mes di e informacion eigenlijk cu nos no ta duna nan. Bo comprende? Anto, uh, ah, esey ta cosa, ta wak uh, tende otro su, su verhaal, su, su cuenta, anto pa nos sa con nos por handle cu otro, pa sa kico hende mester. Anto, tur hende mira bida vanuit nan eigen realiteit. Sigur, Ora sigur. ora hende ora hende muri semper bai Hende ta bisa bo, no, pasobra ami a kabi bèrdè dos dia pasá. Ke si tur hende ta wak e bèrdat einan. Pero bo a bisa un punto klave. Nos no ta skucha otro, Dea. No, no. Ah, nos no ta skucha otro. No, no. I, i, i esei, i esei ta lamentabel pasobra wak den mi karera mi ta tin e privilegio di por a traha dieseis aña sigur komo periodista freelance. Anto, bo ta siña hopi di hende i di bo komunidat i kon nos ta pensa i razoná. I lamentablemente nos tur ke tin rason i nos no ke hasi e trabou. Pa manera ta bisa na ingles, build the bridges pa nos yega na e common goal, na e propósito komun ku nos tur tin pa tin un mihó komunidat i pa tin un generashon ku por para riba nos schoudernan i bai dilanti. Anto mi ta kere ku tipo di proyektonan asina aki nos ta nos ta kontribuí nos granito na e desaroyo di e konsientisashon di e siguiente generashon. Esei ta hopi importante ku si di bèrdat bo ke kambia sierto kosnan òf bo ke mira kosnan bon kontinuá den e muchanan ku ta lantando i ta biniendo awor aki. Sí, anto ya por lansa. Dal bai. So, mi no ke ami mas un kalkulashon hopi robes, mi bateria ta segi kaba. Dus tin chance ku mi ta bai kai afó. Ok, bon, alright. Bo por peg'é, bo por pone corriente riba dje jammer. Si, no, mi no tin nada huntu ku mi, pasobra mi ta bai drenta un training awor aki. Ok, alright. No, no. Bon, Johnny, da nos bon mensahe. Da nos bon mensahe. Da nos bon mensahe. Mi mensahe, wow. Mensahe, no, ya, mi ta kere nos tur pa Google. Tin hende ta Google un kwashi pa nan kumpra, anto bo por Google tambe kon pa traha un kwashi, anto kiko tur bo por usa un kwashi kuné. Dus mi ta kere, ya, nos tur mester ta konsiente, sèg maar, di pasobra tin informashon tur kaminda awor aki. Ta sa nos mester sa ki informashon nos ta buska. Anto mi ta kere dor di sa di unda bo ta bini for di dje, esei bo por buska, anto del bo verhaal ku otro na un manera respetá, gewoon anto pa tur hende skucha otro tambe ku rèspèt pa otro su verhaal. Anto no kibra otro òf den verbalmente òf den hasi ni nada. Dus ami ta kere esei ta mi mensahe di mas importante, zeg maar. Un mensahe pa e hóbennan, e hóbennan ku bo ta mira fe No, pero pa tur hende, pa tur hende. Mi no ta, paso, mi ta kere ta un community nos ta. Dus e chikitu ta versterk e oudernan, anto e oudernan ta versterk e chikitunan. Dus ta huntu nos ta den e komunidat. Dus nos mester di otro. Ami tenminste, ami asina ami ta mir'é. Pasobra dor di mi yunan, dor di mira mi yunan hasi sierto kosnan òf e falta di mi yunan, m'a siña otro un típikonan. Dor di e realidat di e mama di mi yunan a buta mi ku mi a siña algu. Bo komprendé? Dus ta esei ta mi grandinan dor di nan foutnan ku nan hasi òf nan kosnan bon ku nan hasi a duna mi e mindset djawaki. Mi yunan ta un verlengstuk di mi i di e mama. Dus mi gedeelte tambe ta esensial. Sí, mi ontwikkeling ta zorg pa e ontwikkel indirect, genetisch. Tenminste, ami asina mi ta mira. Ora mi hasi semper bai un di e kantantenan di mi favorito di na Hulanda te ainda ta Anouk. Anto mi kasá semper ta bisa bitch, bitch, pero mi ta gos'é pasobra bèrdat ku el a bai skol, pero e echo ku el a bai skol no hasi artista, hasi artista pasobra ta tin mas kurashi ku esnan ku a bai skol. E hende ke ta. Anto esei ta e punto ku mi ke puntra bo. Kon awor esnan ku por ser bisa no, bo por drenta skol pasobra bo no por siña nada, etcetera, etcetera, awor ta mira bo kreatividat i bo talentonan. Kere den bo mes. Kere den bo mes tur dia anto buska informashon kon pa bo yega. Wak voorbeeldnan. E feit ku Deisha ta kere den mi ta duna mi mas push pa mi ta e hende ku mi ta. Anto mi ta kere andersom tambe. Dor ku mi ta kere den dje e tambe ta haña e motivatie pa sa ta ken e ta anto unda mas e por bai. Bo komprendé? Dus ta un community huntu nos ta, ta huntu nos ta hasi e koki mas mihó. Ok, anto no mi kere danki, mi ta sigui ku Daisy un rato, Dea un rato mas pa nos sigui kombersá. Éksito ku bo karera. Anto, Tico, masha danki. Bo traha videonan kortiku di bo éksito, manda pa mi via di Dea, nos tin sa pone. Por ta nos por pasa e di dos clip ku a manda pa. Promé bo bai, mi pasa di dos clip. Pa nos broma un tiki ku bo, Renzo. Nos ta, Hopi danki, eh. Hopi danki. Nos ta super moderno. Até Now we all so flashy. Yeah. Now we all so flashy. Yeah. Started from the bottom, we classy. Yeah. Now we all so flashy. Yeah. the son, you be candle. I'm the father, yeah, they don't know. Hey, been grinding a long time. Bitch, I'ma glow if I don't shine. Make a million here with my guys. Cause we came from a place where it's not nice, yo. Oh, back in the days, see they no believe. Now what they shine, they done they see, oh. While you be sleeping, I'm living the dream, oh. Now they see, now they see, and we are so flashy, yeah. Si, interesante. Anto, sa ki mi ta gosa? Mi ta gosa e hecho ku kontrali na hende muhé, nos no tin bisti kasi sunú pa hala atenshon. Si no ta pone Bo ya. atenshon. Bo, bo ya. Bo ya. Bakachi. Ramses a kita dos, tres pida pechi paloma mustra de, sí, de su carrera. De, Bo tin six pack, bo tin six pack. Sí. Ay, no, danki, Sigur. René. Tur kos Oh, bon. danki pa bo tambe. Enjoy. Danki Ramses, hasta papia despues. Éxito ku show Eso. aja we. Hey, Hey, prome ku bo Deja, bai mi bo stima bo, ba tende? Love you too. Menciona e fecha nan pena na Hulanda ku ku por bin wak bo show Ramses. Dia 2, dia 3, dia 5 y 6, 19 y 20. Als het goed is, nan ta, nan ta uitverkocht, mayoria di nan, ta segun mi dia 3 so, of ta dia 2, tin par, tin par di, Anto tin den kua par di, teater? lugar ainda. Kua Pero teater? El a kai afó. Na Maas Theater e ta tika. O si e telefon a kai afó. Sí. Na Maas Theater, bo por bai e website um, di, di maastheater.nl si mindera. Anto einan nan bo ta tur e fechanan anto kaminda bo por bestel e e um, karchinan. Ta algo ku bo bai ku bo ku bo yunan, ku bo nietunan, um, e ta especialmente pa muchanan un tiki mas chikitu, pero mucha di tur edat por bai, pero e ta e ta um, especialmente pa e e kleuter ke peutertjesnan um, ku kisas door di corona no tin nada di hasi. Un kos sí, pa motibunan di e medidanan di corona ta 30 persona ku social distancing por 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 wak e presentashonnan na Hulanda, pero ora aña bòltu nan ta bai pone mas fecha mirando e e interes ku ta asina grandi. Ok, konta mi un tiki di Boneiru awor. Kon kos ta move den e dominio? Mi ta mira ku nan tin e asuntu di Covid basta bon kontrolá awor na Boneiru. Sí, wak, mi mes ta woki esaki ta ta e promé biaha ku públikamente mi ta anunsiá ku mi ta biba na na Boneiru. No ku no ku mi a skondele, pero e henter e proseso pa muda pa Boneiru a bai asina aki den seis siman di tempu. Anto ora mi a yega Boneiru mi ta tin dos siman na Boneiru, mi a sa ku mi ta spera un baby. Anto e bo enfoke ta riba esei i ya, mi mi mester bisa awor ki ami ku mi kasá ku mi baby tin algu mas ku un aña na Boneiru. Boneiru ta un lugá hopi interesante. Pa mi i mi famia sigur e ta ta algu ku manera nan ta bisa un full circle pasobra nos tur dos ta desendiente boneriano di parti, ami den mi kaso di parti di mi tata, mi bisawela ta di Boneiru i mi kasá su opa ta boneriano. Anto Bo sa bo ta bo ta lanta ta tende aki aya of por ta bo ta bin bishita pero pa tin e experiencia di kiko Boneiru ta y e cultura boneriano ta ora nos a yega akinan y echt nos a sumergi nos mes den esey anto mi tin e bisa bonerianonan ta hende nan masha dushi hende mes eenmaal cu nan acepta bo nan ta dushi hende anto mi un kos ku mi ta haña hopi importante mi ta spera ku bonerianonan ta tene esei duru ta nan sentido di famia na Boneiru tur hende ta hari i yora huntu kome huntu fiesta huntu un mane aki na Boneiru no tin un night life dje dje extraordinario ei ku no ta na kas nan ta bin huntu barbecue ku muchanan ku gezellig ku muzik nan a saka un speaker un ambiente Esei ta e kos importante pa e boneriano. E i su famia nan ta kompartí un bida ku otro. Anto, ya, dor di corona esei a wòrdu restringí manera nan ta bisa i esei ta kousa e e iritashon. Pero grasias a Dios nos a logra tòg di mantené e sifrasnan di infekshon hop relativamente abou. Nos tabata tin un un piek den luna di sèptèmber un tiki, pero tòg mi ta mi ta kere kende nan ta realisá e importansia di distansia sosial i. Tambe e importancia di tene nan mes n'e reglanan pa asina e por habri e fronteranan pa tin turista, pa tin comercio. Pues mi ta mi ta mi ta tog wel impresiona pa mira con esey ta ta andando y mi mes tambe ta forma parti di e task force di dunamento di informacion di covid hunto cu OLB. Dus mi tambe ta contribui mi experticio pa cu esey aki na na Boneiru. Pues Boneiru ta Interesante, hopi interesante. Nico, bo ta riba mute. Mi ta tende bo. E mute, e mute. Si awo. Sí, mi di chistoso manera mi ta, ora hende nan usa cierto palabra, mi gusta recordá nan. Ta pa por tin. Ah, wel sí. Ah, wel sí. Pero, pero, No, tin mas no, cos, tin mas cos como te bisa, hè? Pero, pa por tin. Pero e palabra patin ta parece bon. Pa por tin, patin. Ok. Lagami, lagami mostra un pida di ayera. Bo sa manera ayera. Hey COVID rumannan. Sí, tur ta di bos. Es un dia di hopi emocion. Prome lugar mi ke usa cuida, no bin brasa mi por favor, durante un pandemia. Mantene distancia, mi ta aprecia cu bo ta tey di corazon, pero ban cuida otro. Ami ta television mi ta wak tur dia, mi ta weta con e casonan ta bezig ta aglomerando mas y mas. Mi no ke pa esaki ta un super spreader event, dus bosan por favor cuida. Sí, trankil. Madrugando ke Bijbel den mi man, mi ta sali kuné den mi kurason. Sí, dramático, no? Wende, ya acaba de dos años, no? Dos años será, anto e ta bin bek afó, pero uh, ainda no lubida. E bo impresión ta ja fácil aquí, ku bo ta grasp riba e personaje di uh, Gerrit Schotte. Gerrit Schotte tambe ta un hende ku mi ta go way back kuné, hasta den mi mi no tabata den klas kuné, pero nos a bai skol Peter Stuyvesant huntu. So tur hende ta kere ku Gerrit ta hopi mas bieu ku e ta realmente. Dus mi konosé Gerrit hopi aña, anto mi a mira su desaroyo tambe komo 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 profeshonal i despues komo polítiko. Anto mi ta kere ku na kaminda sierto ora bo pèrdè bo enfoke, anto bo rondoná bo mes ku hendenan ku ta bisa bo loke bo ke tende, bo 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 focus ta ta bira trubel. Anto por ta esei ta e kaso ku loke a pasa e tambe pasobra e ta keda un persona hopi karismátiko, hopi inteligente, pero mi ta kere ku mi ta spera e dos añanan aki ku el a bai sera esei a dunele e reality check ke ta tin mester pasobra tin bia bida ta asesina ku bo no tin bia ora ora bo ta bo ta riba un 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 kaminda òf un direkshon bida ta dal bo un handrem i laga bo reevaluá bo desishonnan ku bo ta tumando i e manera ku bo ta operando i ya mi ta bisa semper you don't get a rehearsal in life tin hende ta atende di e señalnan ku nan ta haña anto esaki no ta solamente den bo bida personal pero tin bia bo salú tambe bida ta na bo un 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 atvertensia tin bia den bo kas tambe kosnan ta pasa anto ta ta bo ta hasi un eskoho di ta ignorante pa esakinan òf tuma esaki komo un lès pa bo krese for di dje i genuinamente mi ta spera ku Gerrit a tuma e dos añanan aki pa evaluá i pa esaki no a e eksperensia no a amarguele pero pa a hasiele mas konsiente di su su balor agregá i. kon e por duna un kontribushon na nos komunidat riba un manera mas konstruktivo. I esei ta mi deseo p'e pasobra tin yunan chikitu ku mester di dje. Anto e ta tata, e ta e ta e ta lider pa hopi i mi ta desea el tur klase di éksito. Ta bon pa ta bèk na kas, mi ta imaginá mi ke por pasa e dianan di fiesta maske ta den famia ku su ser kerinan. Pero ya, mi ta mi ta mi ta spera, mi ta ègt spera pasobra e no ta ni e promé ni i lamentablemente ni e delaster polítiko ku a kai será. Anto tin bia nan ta pèrdè e oportunidat pa ta introspectie, dus pa evaluá internamente kiko a pasa i dikon nan a yega kaminda nan a yega, kiko ta e foutnan ku a keda kometé i kiko ta e lès ku bida i universo ta ta siñando bo. Mi ta kere ku nos tur por hasi fout, pero ta lamentabel ku nos ta prat ku nos erornan den nos bida pa no atmití òf pa no laga nos kara kai i bisa van, m'a faya, m'a hasi fout òf mi no tabata ta skèrpi òf ya. Pero pero no ta no ta no ta nos politiconan so ta asina. Bo ta mira un persona manera un Donald Trump tambe ku gewoonweg nos nos no ta komprondé unda e e e introspectie aki ta acerca un homber ku tin tantu poder politico i mundialmente i i desishonnan ku ta tuma ta tin impakto riba bidanan no. Anto Esei ta lamentabel pasobra nos ta kis lidernan pa pa guia nos nashon, anto nos mester tene nan tene nan pia na kandela i i pa nan haña e feedback maske ku tin biaha ta hasi doló pa evaluá i reevaluá ku unda nan tambe por krese pasobra nos tur ta hende i nos tur por faya i pero nos tur por siña di nos erornan. Sí, nos tur den, bueno, nos tur ta faya, nos tur ta kometé piká, E punto ta kon nos ta realisá esaki. Si hende ta kometé piká i ta sigui kometé piká den un kantidat di kos, den forma ku nan ta komportá ku nan mes, ku nan koleganan, ku nan yunan, ku nan kasá òf ku henter e komunidat. Interesante ta si ora un hende sali, ya hendenan ke tende e promé palabra, un di e palabranan ku a a resoná duru, anto ta mustra bo si ku ta tin un periodo di reflekshon. Anto ta usa bo tambe e lider ke ta i i hende ku por komuniká. Pasobra di m'a drenta ku un Beibel den mi man, m'a sali ku e Beibel den mi kurason. Time will tell. Time will tell. Time, time will tell. Paso. E punto clave awor ki nan ke si nos spera i desi e tur kos bon. Sí. Anto Ya, la bida continua naturalmente, pasobra hasta ora nos muri, esaki tin bia bo ta e wake up call, bo ta na bida pa bo cambia. Tin bia morto ta pone cu bo no tin pa cambia net net nada mas, ante cos cu a sosode, a sosode, that's it. Ke decir di esey ta riba e parti eynan. Boneiru, conta nos di Boneiru den e sentido di cu con e integracion di e Boneriano cu e yu Corsou cu e hendenan cu a bini di otro caminda, so tin trabou, anto ke Hulandes ta. Bon, mi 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 mester hasi un distinshon di kon Boneiru ta ta promé ku korona anto kon e situashon aktual ta pasobra esei a kambia hopi kos i el a i el a influensiá e dinámiko. Mi mester bisa ku te ku aña pasá si mi ta kòrda e estadístikanan fen mi kabes 2500 persona a biba Boneiru den e kalenderjaar di 2019 for di kua ocho, no, no mi bisa kos bon. Di 2500 persona ku a bini, 2000, no, tiko mi ta bruando e kos. 2000 boneriano a bai fei Boneiru, anto di e grupo di e 2500 ka bini, 800 ta yu Kòrsou. Anto bo por bisa ku e grupo di yu Kòrsou ta e grupo di mas grandi ku a imigrá pa Boneiru. Esei ta loke mi ke bisa. Pero e e e e sifrasnan aki ta riba website di Bureau van Statistiek punt nl si mi ndera bo por double check esei pero pero si mi memoria ta yuda mi tabata ta sifrasnan asina. Anto esei esei ta indica un par di kos ku e yu Kòrsou profeshonal ta hañando hopi oportunidat na Boneiru anto ku e hulandes ku ta bini Boneiru ta un otro tipo di hulandes fo'i loke nos ta haña na Kòrsou. Nan ta hendenan mas aventurero, si mi por kompará nan. Nan ta mas simpel pero mas aventurero, hendenan ku tin un amor pa naturalesa, pa sambuyá. Mas simpel, pero mi ta sinti tòg ku tin diferente kampamentu ku ta biba como ta bisa langs mekaar heen, manera nan ta bisa. Anto esei ta lamentabel di un komunidat ku tin binti, binti, binti un mil hende so, pasobra Kòrsou ta mas grandi. Anto mi ta kere ku pa tin, pa tin un multicultural community mester tin un tiki mas aserkamentu na otro. Mi ta kere ku akinan na Boneiru ainda e boneriano a mantené su núkleo ku e ta operá den dje. Anto bo ta mira esei den kosnan simpel manera supermarket. E hulandes ta kumpra su komestibelnan na su supermarketnan quote unquote hulandes. E boneriano na na otro banda ta bai sierto di nan si, pero e bonerianonan ta haña nan kosnan mas den un seno familiar. Un hende mata baka, un hende mata un un farmer, un ta kon ta ta kita farmer atrobe na pavimentu yu, un Ah, no, un, un, un cuidador di, di, di bestia, no? Un criador di bestia, sí. Nan, na, e, e te primo, el a mata un cabrito, el a mata un vaca, familia nan ta haña, of nan ta bestela pida pida nan, mesun cos cu, cu galiña, mesun cos cu porco. Anto, um, bo no ta mira nan, por ehempel, fácil den, den Van der Peel. Pero, pero e, e yu Kòrsou, ku no ta kai den niun dos demografia, si um, ti, um, lo, lo, lo bo ta asombrá kon difísil ta ku bo tin, òf e, e realisashon ku bo tin di gana e konfiansa dje boneriano. Esei ta un kos ku sigur um, nos mester eksperensiá. Bo mester, bo mester gana e, e akseso pa bo haña e kabritu fresko, pa bo haña e, e pan será, pa bo haña e, e zeta di koko lokal. Bo, bo tin di um, invertí den e relashon den bo netwerk boneriano, laga mi pone asina. Um, i e hulandes um, di un manera of otro um, a krea su mes netwerk. I e hulandes ta operá asin ei tur kaminda ke bai. Nan ta bai Spaña tambe bin ku nan mes batata. Nan Sí, ora bo bai bin na kas. Ora bo bai unda ku tin aglomerashon di hulandes, nan ta sòru pa nan tin e kos ku nan ta familiar kuné. Wèl, akinan no ta nada diferente. Pero mi tambe por komunidat chikitu asina ei mester tin ménos di esei manera mi ta bisa sierto managernan di supermarket no por ta ku bo no ta bende kabritu fresku. No ta pasobra e hulandes no ta kome kabritu, bo no ta bend'é. Bo pa bo bai pa bo haña kabritu aki na na Boneiru bo tin konosé hende ku ta ku tin kabritu. Anto terwijl ku nos na Kòrsou ta drenta un mango sa tin kabritu fresku tur dia. Dus esei ta e e e kosnan ku bo ta opservá, pero mi mester bisa si ku e boneriano ta mas laid back ku nos komo yu Kòrsou, pero e yu Kòrsou ku ta kinanan ke defendé e boneriano. Esei mi ta observa. Ku ta señor koe chambon of na absolutamente no. Kosnan mester kana stret si anto mi ta kere nos ta bin ku nos belevenis ku Hulanda nos ta tresiendo esei di un manera of otro. Pero mi mester bisa si ku ta dushi pa biba na Boneiru. Boneiru ta ègt great pa kria famia hoben. Boneiru ta manera bo ta bisa bo bo kompar'é ku banda bo. E ta hopi relax. Pero mi mester bisa si ku mi ta sinti mi na kas. Pero mi ta sinti falta di Kòrsou si, mi no ta gaña. Sierto kosnan ku ègt mi ta mi ta sinti falta di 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 Kòrsou manera e promé bia ku mi a bin Kòrsou ku mi a bai supermarket mi wowo yena ku awa. Anto pasobra ta un diferensia hopi grandi, hopi grandi. I pero bo ta mira ku poko poko nan ta trahando riba esei si. Anto pa kontestá bo pregunta, e diferensia di promé ku korona i despues di korona, korona a pone ku tòg nos ta yuda otro mas. Mi ta hopi impreshoná kon, por ehèmpel. Van der Tweel a traha ku otro supermerkadonan pa nan a hasi un voedselbank, pa nan a rekaudá, pa nan a krea voedselpakketnan kaminda ta tin bèrdura i groente pa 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 prijs di wholesale pa asina e tin ku bo ta tende mi so mi no ta entendiendo nada mas. No, sí, sí, mi ta tende. Ah, okay, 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 okay. Solamente mi gabo den focus. Ah, okay, okay. Bo a comprende, so mi no ta tende nada mas. Pero um, mane mi ta bisa, e kos ta inisiativanan hopi great ku bo ta mira kon e hendenan ta yuda otro, nan tin un sentido di di famil famia i bon bisiña hopi fuerte aki na nan ku ta algu ku ta ku ku ta ku mi mi mes ku um no tin hopi tempu ta biba aki na nan a a mira kon efektivo esei ta. Anto esei no ta tin un diferensia entre hulandes ku yu Kòrsou ku ku boneriano, tur hende a a yuda kaminda ta tin nesesidat. Bo ta mira si ki kosnan ta un tiki mas mihó reglá kompará ku Kòrsou. E ayudo finansiero a a bini relativamente lihe. Naturalmente bo mester a kalifiká pa 250 mil regla, pero si El a bin hopi lié, anto komo konsekuensia ku e impakto ekonómiko no tabata tin hopi werkloosheid manera e otro partinan di di Reino. Mi mester bisa si ku turismo ta plat plat, plat plat esei a haña un sla hopi grandi, pero tòg di un maneranan kreativo nan a purba di mantené tur hende, komo ta bisa? Kabes riba awa. Kabes riba awa, si. Pues mi mi ta mi tin hopi ekspektativa pa 2021 pa mira ku Boneiru ta bai pick up pasobra tin hopi preshon di Hulanda pa tene e fronteranan habrí ku ku esei ta krea tin ku iritashon van bon ta tin tin 10,000 korona pa niña na Hulanda anto tur hende tin binti nan bo sa pero tòg nan ta bon bini pasobra bo ke mende ya tin negoshi. Tin comercio, pero mi mester bisa si cu nos ta nos ta enfatisando hopi riba e responsabilidad propio pa pa ta consciente y pa ta responsabel pa atende nos mes na distancia social y tene cuenta cu otro. Anto mi ta kere poco a poco pero sigur e mensahe ei ta yegando na tur parti di e comunidad si. Awor yuda mi Pensa, en realidad mi sea ta lanta fe soño of keda den e soñonan di nostalgia. Ami Boneiru, ami ta gusta ora mi ta Boneiru, meinta tempran tempran aya nan riba e e front di awa enanan of atardi ora solo ta ba. Ta añoransa of e ta mes bunita manera semper ta ta den mi mente i kurason. Bon, mi, mi ta kere ku e, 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 e view ei ta impagabel. Mi ta kere ta e kos ku Boneiru um, ta promove turísticamente ma, mas tur dia mas i mas. Anto nan inisiativanan pa ta un blue destination tambe um, ta enfatisá e importansia pa preservá e, e, e naturalesa di Boneiru. Bo bisa kiko ku Boneiru ta un pais masha limpi mes. Ta e un di e promé kosnan ku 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 ta remarká kon limpi e lugá ta i e mester keda limpi. Pasobra nos ta hasi un wega ku ora bo mira kon tira riba vloer abou ta di Kòrsou a tira. Ai, ai, ai. Echt, nan ta hopi limpi, eh, nan ta hopi limpi. Anto, anto, mi, mi ke pa e keda limpi asina. Anto ku e yu Kòrsounan ku ta bin Boneiru no trese nan mal, nan mal mañanan, nan mal kustumbernan pa pa un pais ku ku ta enfatisá asina tantu riba naturalesa i destination, etcetera. No, sumamente interesante. Limpiesa, nos ta, nos tin un problema di limpiesa. Kon ta para ku bosnan hendenan ku ta dominá e arte di usa naturalesa, e natuurgeneesherennan, pa subi e sistema inmunológiko di e poblashon òf di nan hendenan? Boneiru ta konsiente dje parti nan, sigur. Absolutamente, sí, sigur, sigur. I asta e ta, e ta, wak, mi por papia, mi por papia pa loke m'a observá, no? Ora m'a duna lus na Boneiru aki nan, mi nana bo mester cuida yerbanan pa bo mes uso propio, bo mester. baby ku tin gas, ke tin kiko, dus einan bo ta yama ta buska e kaminda pa bo yega na e loke ta funshoná i loke tradishonalmente bo sa ku ta funshoná. Anto mi mester bisa ku bonerianonan tin un konosementu amplio di tur tipo di sorto di yerba i promé ku corona tabata un enkuentro ya pa luna na Rincon ku yama Nos Isla, nan por a kumpra tur tipo sorto di yerba, etcetera, kosnan ku ta yuda pa bo immune system. Ta imaginá ku corona bo ta wak tiki kaso di di corona no danki Dios pero mi ta kere kende nan wer tantu etcetera laha kaminda pa utilisa loke nan mester utilisa entonces si nan e cosa ta biba Kòrsou tambe pero mi mester bisa nan a tuma hopi prekoushon pa tin un bon opvang pa personanan ku ku kehonan di corona ta tin drive pa hasi testing e e karantena obligatorio i boluntario. Mi mes mester a bai den karantena na sèptèmber m'a bin Kòrsou pasobra dor di ku Maña yuda e corona mi mama por a yega Boneiru sinku siman despues ku baby a nase. Henter mi famia no ta konosé mi dus mama a pone a pone e pobrecito pa mi lomba bai Kòrsou pa mi tata ku mi ruman ku mi wela ku mi hendenan tur mi tantanan tur a konosé e baby. Anto mi mester a bai den karantena ora m'a bin bèk. Dus nan ta tuma e kos serio si pa pa asina e e infekshon a keda abou. Sí, i ami tambe ta den karantena ainda. Awe mi ta supou si sali for karantena. Mi Ki bas? Mi nietu, no, mi nietu a a haña a bira covid positivo di skol. Un jufrou di skol a piki. Susei. El a el a drenta karentena, el a hasi su tèst, su di dos tèst. Promé ku a hasi su di dos tèst, ora nan a konsiderá ku e tin positivo, ya, i ora ta ami, mi kasá, mi yu i tur e otro nietonan, tur hende a drenta den karentena, hasi promé tèst, hasi e di dos tèst, ami ta negativo ke tu bai. So mi ta usa sistema. Bo sa pa e kurason, ami ta zòrg pa e e ku vitamina C, kos kayente, inhalá alkohòl, inhalá Vicks, kami koi chilling oil, por tal ke e pulmon ta haña un gran, i kana tur dia no, i kana tur dia ta duna e e kurpa e obligashon di hala rosea bo i si bo haña problema ku halamentu rosea. Entonces esei mi ta sinti falta si ku nos no Durante karentena, GMN no ta nifiká nada pa e persona den karentena, dòkter no ta nifiká nada pa bo, niun no ta nifiká nada pa bo. Esei ta mustra bo ku bo responsabilidat ta pa bo sabi i lesa, manera Ramses di, sabi i lesa i buska pa sa, anto evitá strès, no, pasobra spanta hendenan ku medida aki, medida ayá, e ta kita e, komo ta yama e kos, e ta kita e e e hende for di su trankilidat. Anto ora bo kita hendenan for di su trankilidat, bo ta bay habo ku un problema serio, pasobra si e ta un hende ku ta den stress, e chèns pa korona ataká pasobra bo sistema inmunologiko ta ba ta muchu mas grandi. I nos tin di kòrda si ku ta probá ku mondkapjesnan i tapaboka no ta yuda medisinalmente. Hulanda tuma un desishon bisa ban us'é komo eksperimento pa por stimulá pa bo un kambio di komportashon. Bo ta bisié, bo ta kòrda wanta distansha, bo ta paga tinu unda bo ta bai, bo ta wak ora bo tin nada di hasi keda den bo kas, laba man, higiena, limpia tur bo aparatonan. No ta importá ken a sinta, limpia tur bo aparatonan bon. Ke desir di el a mustra nos si e importansha di ta prekabido, anto lamentablemente tin den e pensamentu liber hulandes ku un grupo chikitu di Kòrsou ta kopiando, no pasobra nan ke kopi'é, pasobra nan ta pensa si e hulandes por mi tambe mester por, si bo no ta eksigí nada di hulandes mi tambe ta eksigí, si nan por kore parada mi tambe ta kore parada, si nan por bebe fuma mi tambe ta bebe fuma, pero kesei nos no ta yudando nos mes. Pero tambe mi pregunta na bo, bo a trese un punto Kon nos a sigui drenta e kaminda pa papia palabranan ku no ta venenoso sino krea speransa den hende? No no manera un politika di avestruz sino ku ta duna hende e aliento pa pensa positivo den sentido konstruktivo anto pa sabi. ku na regen kom zonneschijn. Wak, e ta un proseso ku mi mes mester a kana. Mi ta bin for di un kas kaminda kon ta bisa, work ethic, étika laboral, traha duru, bai pa loke bo ta kere den dje ta prinsipionan hopi importante. I mi mes ta un persona semper hopi perfekshonista. Pero son 10 aña pasá asina, m'a haña un burnout. Anto e burnout ei ta e reality check ku universo a duna ami pa reevaluá kon mi ta anda ku e peso di bida. Anto un kos ku m'a siña den terapia, ku m'a bai 2 aña diko, pasobra ora bo bida da, ora bo kurpa dal bo un handrem asina ei, ta dos kos bo por hasi: hasi manera nada no pasa, anto keda chambuká, òf para ketu i reevaluá i krese for di e eksperensia, loke ami a hasi. Anto m'a siña un kos den terapia i esei tabata ta: bo tin di kontrolá bo inner voice, bo stem paden, kiko bo ta bisa bo mes. Mi ta apliká e kos aki den tur área di mi bida. Mi no ta presentá mi mes komo un persona ku ta super positivo, semper happy peppy, pero sí m'a siña gara mi mes na e momento krusial kon kiko mi ta bisa mi mes, kiko mi ta kere, pasobra asina bo ta drenta un depreshon, anto esei ta afektá bo manera ku bo ta funshoná den bo bida personal, den bo bida profeshonal, den bo bida sosial. Anto mi ta kere ku esei a pone ku mi por a tuma e pasonan ku mi a tuma e último 10 añanan aki pa mi ta kaminda mi ta awe. Awor, den konteksto di nos komunidat, nos komunidat ta den un depreshon pa basta aña kaba. Ora tin reseshon, ora tin komo ta bisa, miseria ekonómiko, ora tin hopi kriminalidat, ora tin hopi preshon riba e komunidat, bo ta kai den un depreshon. I mi ta skucha esei espesialmente bou di e generashon di nos tatanan, persona, e generashon ku ta yegando òf a yega e edat di penshun. Anto nan ta hopi desenkantá di kon e situashon aktual ta, kon kosnan ta kana polítikamente. Nan ta hopi desenkantá ku e direkshon i e estado di nos ekonomia, pero nan tin ki para ketu ku ta nan ta e generashon di bonansa. I ongeveer 5 aña pasá mi a presentá un programa di radio ku yama 21 21. Esei m'a presentá e programa ei kasi un aña i mei. Anto esei a duna mi un oportunidat di skucha hopi hende prominente den nos komunidat. I e konklushonnan ku mi a bini na dje ta: bon, pero kiko abo a hasi, ki abo a kontribuí ku nos ta den e situashon aki? Pasobra nos tur ke tira piedra, pero nos tur su man ta shushi. Anto e positivismo ku bo ta tende mi ta papia over di dje ta despues ku mi a asumí e responsabilidat ki mi situashon ta, anto awor mi ta bai di dilanti di tal manera. Anto mi ta rondoná mi mes ku hende positivo. E ta un aktitut konsiente ku mi a hasi den mi bida. Mi ta rondoná mi mes ku hende positivo, no soñadó, dromers, dagdromers, hende positivo. Mi ta traha ku hóben, mi ta yuda nan den nan kareranan, mi ta bai hopi komo ta bisa, reunionnan, konferensianan ku inversionista, entrepreneurs. 2 aña pasá Yandido a organisá un enkuentro asina na Santa Barbara. Tatin 500 entrepreneurs. Tiko bo mester ta te, lo bo wowo a yena ku awa. Pasó no tabata tin nada otro ku no ta speransa i positivismo. Kiko nos por hasi? Mi ta trahando riba esaki, kon nos por yuda otro. I e hendenan aki ta e futuro. Nan ta e solushon. I nos ta keda bringa ku otro, nos ta keda skuma den nos dòpi, nos ta keda kere e zelfbeeld negativo kontinuamente ku nos no por, ku nos no ta sirbi, ku nos no ta gun otro. Wak, you are what you believe. Anto, Tico, a mi un oportunidat di bai skol na Merka. un, un parti di mi estudio, m'a bai skol na Hulanda, pero tambe na Merka, i un kos ta remarkabel dje merikano. Ni, wak, Meri, Merka no, no ta un walhala at all, e ta un komunidat masha, masha, masha tòf mes. No tin vangnet, no tin, si bo, si bo no um, ta un persona ku hopi determinashon, ku hopi um, um, disiplina, bo no ta logra. Merka ta kome bo i skupi bo. But it's the land of opportunities. Nan ta keda bisa nan mes, we are the greatest nation on earth. Nan ta keda bisa nan mes um, ku, ku nan, nan, nan tin the strongest economy on earth. M'a, m'a biba na Merka seis luna despues di e atakenan terorista di September 11. M'a biba na New York. Anto einan m'a kapta e kos ei pa mira kon e hendenan aki a build nan mes op i build otro op den e momento di mas um, kaótiko i traumátiko den nan historia ku tabata e atake to, um, teroristanan aki ku a trese hopi miedu i duda um, ekonómikamente. Anto mi ke adoptá esei seka nos den e situashon ku nos ta. Kaminda nos ta wak e kos manera e kos ta ku bista nuchter, pero tòg wak e kosnan bon, e kosnan ku sí ta funshoná, e kosnan ku sí nos ta bon den dje. Nos tin hopi talento, nos tin hopi talento ku nos ta eksportá, anto nos no tin niun attachment ku nos diáspora. Anto that's on us, esei ta nos eror i nos fout komo hende ku nos no ta bringa pa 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 ta relevante den e bida di nos diáspora. Pero ya, e e ta un eskoho ku mi a hasi konsientemente pa pa rondoná mi mes ku hende positivo, rondoná mi mes ku hende ku ta mas sabí ku mi. Si bo ta e hende mas sabí den e kamber, bo tin ki kambia e hendenan rònt di bo. Pasobra bo no por siña nada di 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 e hendenan. Pero e einan bo mester chèk bo ego. Bo ke ta e hende di ménos quote unquote inteligensia den e kamber? Anto einan bo mester ta vulnerabel pa bo siña, pa bo krese. Pues esei eigenlijk e asina mi a yega na e e mindset ku mi ta apliká na mi bida awor aki. Tini pag'é pasobra si no mi ta haña feedback se kabo. Mi ta komprendé, mi ta komprendé, mi ta kòrda. Sí, danki. No, e punto ta sumamente importante pasobra Ami semper ora mi ta lesa bo, no, no mester be pregunta otro. E hecho ku bo ta dominá tambe e arte di skibi. Konta mi tiki di esei pasobra esei tambe ta un sierto momento den bida ku e arte di komprondé un kos i bisa e kos pero di un forma ku e ta agradabel anto den tiki palabra ta un arte ta. Konta mi di esei. Wak, mi, mi, mi por yama esei danki na mi mama. Mi mama ta un persona ku semper a motivá i stimulá nos pa lesa. Lesa, mi biblioteka ta ta mi segunda kas, semper mi a stima lesamentu, lesa tur idioma. Anto, mi ta kòrda dia mi ta tin manera un diesinku, dieseis aña, ta e úniko i promé bia ku un jufrou a yuda mi Bijbel. El a saka mi for un lès di Nederlands pa mi bai un un simposio of un un presentacion di Jan Terlouw. Anto Jan Terlouw ta un escritor hulandes di renombre. Anto ta tin doshen mucha, doshen sinkuenta mucha ta ta skuch'ele ta papia. Anto bo sa muchanan ta falta interes, nan ta kologa kologa. Anto bo mester mi ta kontrabanda no, dus mi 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 por a wanta tòg pa hasi e lastu pregunta. Anto mi a hisa mi man asina aki anto mi a puntra Jan Terlouw un pregunta over di e plot. Anto el a hala rosega e di, Daarom schrijf ik, p'esei mi ta skibi. Anto henter e sala di, ah, wanneer at'é atrobe. Pero el a yama mi, anto el a skibi den mi agenda e di koe mi ta spera ku bo ta haña bo stem, bo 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 stem di eskritor. Anto mi di kuné mi tin pasenshi pa skibi, e di ku mi bo ta bai haña e pasenshi pa skibi. Anto asina ei na ora mi a bai studia, mi a studia, digo mi a studia, mi a studia algu ku, mi a studia international relations ku eigenlijk ta e voorstudie ora bo ke bira diplomaat, so mi tata su vision tremendo ta ta pa mi bira diplomaat, pero ora mi a kuminsá kore stage mai e shownan hopi saai, mi tabata basha juice ku kofi den e den e rechtszaak di Milosevic, mira Milosevic ta baba pega soño. Pero e tata e ta e e no e e carera no tabata pa ami. Anto mi docente, mi deca mi decano tata periodista. Anto nos a lanta nos universiteitskrant huntu. Anto e koe a bira asina popular, anto asina mi a kuminsá haña trabounan di korespondente rònt Europa. Anto asina mi a kuminsá skibi. Anto letterlijk mi a regalá mi tata e diploma ora mi a kaba. So mi a kaba e skol si. Mi a dun'é e diploma, mi di alsjeblieft kolog'é den bo biro, bo a gasta hopi sèn pa e diploma. Pero mi mester bisa si ku mi ta usa tur dia loke mi a studia si, pasobra International Relations a ta duna bo e inzicht pa bo por debatí i argumentá. I p'esei ora mi skibi kosnan polítiko tambe mi por onderbouw loke mi ta bisa. Pero e ta un talento ku bo ta nase kuné, anto ku bo bo mi mayornan a kultivá. I eigenlijk mi ta un eskritor, loke mi ta bisa un eskritor frustrá, pasobra mi e kos mester iritá mi, traha riba mi nervio, pone mi konsumí, anto e mihó manera mi ta koba, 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 koba. Pero pa bo hasi e trabou di periodista na Kòrsou vooral ta algu hopi tòf pasobra e ta bini ku un preis real ku bo tin di paga. E ta un trabou hopi mal agradesido, di promé ta mal pagá i di dos e nan ta tuma bo na malu kontinuamente ora bo ta kuestioná, bo ta kuestioná sierto kosnan. Pero mi mester bisa si ku E ta e ta manera un un ami ta skibi man fo'i un aspekto artístiko. Anto por ta p'esei e ta kansa mi mentalmente de bes en kuando tambe ku ta tuma un pousa. Despues despues un otro kos ta iritá mi, mi ta subi den e pèn basha un par di bala. Pero ami nunka no tabata ta un periodista antagonista. I tòg mi ta tin sierto primisianan den mi dieseis aña di karera hopi interesante pero bo no por tin un ego ora bo ta periodista. Anto esei ta lamentabel ku nos ta mira hopi di esei, e periodista ke bira e e e personalidat tambe. E sentro, e sentro di atenshon. Anto anto ami p'esei hopi bia hende no sa mes ku mi ta tras di e e e onderzoek òf e e e e eskandalo ku a ku a blow up pasobra e ego no ta importante pa ami. Ora mi a mira ku mi ta duna un servisio na mi komunidat dor di hasi sierto onderzoek i p'esei mi gusta investigative reporting tambe. Ègt esei ta mi ku mi kuki pa mi koba ora anto foral ora nan gaña tiko ayayay ora nan gaña ay ora nan gaña si ta laga nan gaña anto anto despues bo ta pone e echonan anto Ami nunka mester a rektifiká, nunka m'a haña mi den kangamento i saya ku ku niun polítiko, ku niun hende pasobra I do it all with a smile on my face. M'a siña hopi lié ku den e trabou aki bo por atraé abeha ku honing òf ku binager. Dus mi pero mi ta re mi ta atmití sí ku e no ta un trabou fásil, bo no ta haña danki. E ta e ta e ta e ta tuma un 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 toll mental i emoshonal riba bo. Ami ami a eksperensiá wòrdu di blacklist ku ku anto bo ta bisa dikon e hende aki ta blacklist bo paso bo ngaña bo bo ngaña pero bo a eksponé anto e echo ku bo a exponele e no ta lubida esey. E e ta un tipo di anto vooral ora nan un a ninichi ku bo mama ku bo tata nan a bai skol ku nan ta kere shò ki ta kere ta ke mucha ki ta kere tur tur e kosnan bo ta haña i ya einan nan e amor pa skibi a bini si pero mi ta kere mi ta bai skibi un buki pronto mi ta bai mi ta bai skibi un buki over di hòmber Tico e hòmber krioyo. Interesante. Pasobra aki, mas si me pregunta ei, Sí. pasobra lo bo bai, lo bo bai move fe dje fase ku bo ta den. Pasobra ami tambe na antes e kon mester kue mi dje duro ku mi ta sinti den mi kurason Sí. ku kayente ta basha. Anto e ora mi ta skibi masha bon mes. Sí. Pero e no ta bon pa e kurason. Ker disi di, lo No. bo bai move fe dje fase akinan. Sí. Awor ke ami ta den fase ku Mi ta komuniká ku universo kiko ta e kosnan ku tin mi preokupá, kiko ta e kosnan ku hendenan ta gañando, kiko e informashon ku ta kontrali ta. Anto tin bia dos ora i mei manera ante ayera dos ora i mei mi ta lantá paso universo a pone mi skibié. Sí. Kende ora mi a kuminsá skibi ta manera un hende ta bisa mi den mi orea. Tur e kosnan den forma koherente i lógiko, sin emoshon, pero montonando prueba tras prueba si un kos ta korekto si òf nò, den un análisis krítiko pero positivo, konstruktivo. I nos mester di mas, mas di esei, Tico. Nos no tin sufisiente di esei. Nos critical thinkersnan ta, ta, ta muda. Anto esei ta lamentabel. Pasobra e ora ei, whatever palala ku nan ta bende nos komunidat esei e ta traga. Anto un elemento tambe ku ta hopi importante ta ku bo ta hañando un generashon ku no ta lesa. Dus kon bo ta komuniká e e eseinan? Awor ki ta video, awor tin wak ki ta fake news, mane mane Ramses a bisa tin tin tur tipo sorto di informashon riba internet pero no ta tur kos ta ta bijbel. Dus bo tin di evaluá i bo mester tin un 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 sierto bo mester por skrudiñá i sefta kiko kiko realmente bo ta apsorbá òf no. Pero esei ta nifiká ku abo tin e responsabilidat di buska e informashon, si no bo no ta mira diferensha. Si Sigur. no nan bo ta bira frágil pa kere kos ku no ta korekto, manera wak un kantidat di kampaña ku ta bisa e hende nan, e polítiko a gaña bo, bèrdat ta ku e polítiko a gaña bo, e polítiko a ofresé bo kos, bèrdat ta ku e polítiko a ofresé kos. Anto nan ta sali den e demagogia ei ofresé nan mes komo alternativa sin diskutí e alternativa a base di hechosnan. Anto si bo no tin konosementu bo no ta komprondé ku e tipo di kos ei ta meskos ku e polítiko ku ta gaña bo. Pasobra finalmente bo no ta skohiendo un mihó opshon pa Kòrsou sino bo ta skohiendo un mihó opshon emoshonalmente pa bo sin ku bo ta emoshonalmente stabil. Pero si nos no sostené nos periodistanan, si nos no, si gobierno no mantené e independencia di e trabou aki, nos ta bezig ta, como ta bisa, nos ta bezig ta silenciando nos mes eigenlijk. Y por ta ta esey ta loke e e e e e doñonan, esnan cu ta dicidi ke, pero Ya, mi ta mi ta kere nos tur mester evaluá si kon nos ta mantené e e bos krítiko ei na bida. E e kandela ei kima ardientemente paso no ta te ora e baka hoga na pos bo tin ki grita. Anto esei mi a mira hopi di dje e aña aki yen hende ku tabata ta sa mane tiko mi Dies aña pasá mi a traha den Refineria Isla komo den e team di PR. Anto hopi dje kosnan ka pasa, por ehèmpel ku refineria, the writing was on the wall rato. Ami ta hende ka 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 drenta den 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 meetingsnan i a bisa e trahadónan di Isla kiko ta bai pasa i mi yonan buska un otro trabou. Anto da wak mi manera. Kon bo ke men? Dicen bosan ta hende nan educa, bosan ta hende nan sin skol, laga lastra paso the writing is on the wall. Anto kon politi politica a pone nos den e situacion aki anto cu nos no tin un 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 stoel valido o legitimo na e mesa di negociacion is on us pasobra nos no ta compronde e e rol cu nos ta hunga den geopolitica y con e dinamico entre Hulanda, Venezuela, Antillas ta. Anto nos tin sete lidernan ku tin tunnelvisie i i ta pensa riba e siguiente elekshon na lugá di tin un un long term goal. I esei ta e preis ku nos ta paga i esei mi ta bisa hopi hende di di mi tatanan su generashon ku ta bosnan falta. Anto ta duru pa tende un hoben bisa ta bosnan falta, pero ta bosnan falta pasobra anto bosnan komo kolektivo no pasobra algu a bai robes por ta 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 e comfort ku ta tin den añanan setenta ku ochenta a ku a ku a set in motion e kosnan aki ku awor aki bo ta haña bo ku leinan ku ta wòrdu introdusí ku ta a kita nos autonomia, a bay kita nos nos libertad. Anto nos ke grita ay malay awor aki, pero e kosnan aki tin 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 30, 25 aña andando kaba. Anto nos no nos no tabata ta tin e liderazgo ni e vision pa formula nos pensamentonan realmente kiko nos ke i para pa esei Apesar di ken ku a sinta. Esei ta ta nos fayo komo komunidat. Ken ka sinta? Ku Maria sinta, ku Don a sinta, ku Miguel a sinta, ku Suzy a sinta, ku ku Anthony a sinta, ken ku a sinta mester tabata ta tin tòg wèl un liña ku ta esaki ta loke nos ke pasobra mi ta sinti ku esei si tabata ta presente por ehèmpel na Aruba ku Betico a pone e e e e blueprint ku ku ta mep, ku ta avp, ku ta ta awor ki nan ta chambuká ku otro i mi ta i mi ta kere ku Betico lo a ròl den su graf pa mira kiko ta pasando awor aki. Pero si si Tico? E movementu e movementu na Boneiru djaluna mi tin James Finies serka mi. E movementu na Boneiru e ta kana òf e no ta kana? Wak, mi ta tin e kòmbersashon aki ku James mi mes ora mi a bai entrevist'el e aña pasá. Mi di ku James, James bo sa no, mi a tende hopi kos di bo, pero e hende ku mi ta kòmbersando kuné aki tin su kurason na e lugá korekto. Loke ta pasa James ta pa e i su movementu haña mas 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 Acogida. acogida e mester tin creabilidad. Anto tin cierto cosnan den su message, den su manera que ta trece e mensahe cu ta pone que hendenan ta kies hun eieren voor hun geld. Wak, ora cu bo ke manipula un hende no, miedu ta e miho Instrumento. Sí, e mihó tool ku bo por usa pa bo dominá un persona. I esei a pasa pueblo di Boneiru. Despues ku nan a sali fe Antias, despues di a pasa den tantu miseria bou di Antias, nan ta tin un keuze van panchi òf kandela. Anto nan a kis p'e panchi den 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 nan den nan den nan belevenis manera nan ta bisa. Pasobra Mi si si mi mi ta kòrda bon e lastu referèndum ku tabata tin anto bo por puntr'é esei pasobra e si e si e sa kua aña mi kier sa ta 2015 òf ta 2016 mas ku 65% a vota pa outónomo den Reino dus nan no tabata ta ke ta parti di munisipio hulandes pero nan tampoko no ta komprondiendo kiko ta e move diplomátiko ku Hulanda ta hasiendo. Hulanda sí tin un plan anto e ta ehekutá su plan anto either you're you get it you're komo ta bisa you're part of it or you're out of it anto ta un par di hende e mester haña ku ta yud'é ehekutá su plan, anto e kos ei ta wòrdu doorgedouwd dor di bo dor di bo stròt, manera nan ta bisa. Remarkabel ta si loke ta pasando na Sint Eustatius, pasobra Sint Eustatius si ta hopi mas mihó organisá den nan resistensia ku bo ta kere. Anto m'a entrevistá e mandatario, mi a luida su nòmber awor aki, ku si a bisa bo ku nan lo bringa e kos aki ku ku no ta nan, ku ta nan yu, ku ta nan yetu, pero nan lo bringa e kos aki te nan lastu rosea pasobra nan ta haña loke a tuma lugá ta kontra di konstitushon i kontra di tur tipo di derechonan humano ku nan por tin. I si nan perseverá i nan haña nan dia den korte i Hulanda ta hañ'é ta rektifiká esei lo ta un game changer hopi grandi pasobra si ta un kos ku Hulanda no gusta ta wòrdu eksponé internashonalmente i públikamente i ya esei ta move nan ku nos no ta para ketu na dje ku nos tin hopi mas opshon ku nos ta kere ku nos tin pero nos ta asina dividí. Den e kosnan básiko, den e manera di formulá nos mente, formulá kiko nos ke, kiko nos ta para p'e. Enton esei ta pone ku nan ta keda dividí bo i keda reina over di bo. I esei ta pasa na Boneiru tambe pasobra despues di nuebe aña ku gobernantenan ku ta no tabata ta dje koninkrijk gezin gezin ku i Hulanda gewoon a sinta ku su mannan krusa i laga e boneriano den un situashon inaseptabel eigenlijk pasobra e mandatarionan ta ta duna nan tegengas i awor aki nan tin un kabinete ku si ta play along to get along manera nan ta bisa i awor si tur kos ta posibel tur sèn ta disponibel tur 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 fondo ta ta yegando manera nan ta bisa ku señor Finis ke pa e patriotismo. Pa e e e sentido di outodeterminashon keda bibu bou dje pueblo boneriano, e pueblo boneriano mester komprondé kiko ta e alternativa. Anto esei e no ta komprondé. Anto niun hende den su sano huisio no ta kis pa insiguridat. I mi ta kere esei ta e, mi ta tende bo Tico. Di korekto no, e hende, e gruponan di hende idealista ku ta willing pa si tin di bringa hasta pèrdè nan bida, esei nan bo no ta mira e mas awendia. No, no. I, i, i mi ta kere ku si James ke sigui ku e lucha aki, i wak hende simposionan ke ta organisando tur aña ta tremendo. I, i mi a bisa esei ta e avenida. Bo mester tin raakvlak internashonal. Bo mester laga bo komunidat mira ku bo ku bo ta konfiabel den e e kòmbersashon di outodeterminashon i di sali pa e derecho dje boneriano i i kiko e ke i unda e ke bai i kon e ta bai benefisiá for dje bonansa pasobra tristu lo ta ku e boneriano no ta benefisiá for di e bonansa ku Boneiru ta eksperensiando i ta bai eksperensiá. I i pasobra pa tur estranhero, pa tur hulandes, e yu Kòrsou e si ta benefisiando for di e e e bonansa aki. E ta mira e oportunidat, e ta mira e e e desaroyo. Na Boneiru ta reina un un positivismo i un entusiasmo di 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 entrepreneurship i i inversionista ku Kòrsou tin hopi tempu sin eksperensiá. Anto mi ke pa Kòrsou tambe yega bèk na e e e e motivashon ei, e boost moral ei i esei nos mandatarionan mester enfoká riba dje. No riba tur kos ku ta bayendo robes, tur kos ku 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 mester kambia, pero loke nos tin i nos tin hopi, nos tin hopi talento, nos tin hopi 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 talento. Kiko e diaspora ta hasiendo? Kon abo por duna bèk? Duna nan oportunidat. I wak, duna bèk no no ta nesesariamente ku bo mester bin biba Kòrsou pa bo duna bèk. Absolutamente ku no, pero bo por bo por tin proyektonan, bo por tin interkambionan ku ku hóbennan i profeshonalnan riba bo isla, bo por invertí konta ku nos komunidat diaspora ku no ta kumpra ku no ta kumpra kasnan, drechanan, tin invershonnan, tin real estate den nos riba nos islanan. Shame on you! Tur estranhero ku ami konosé tin kas nechi, nan ta bini manera nan ta bisa riba lancha mes akinan nan pa haña un mihó provenir den binti trinta aña, nan tin un dos tres kas nogoshi, apesar ku nan a bai bèk òf nan ta biba akinan nan generashon a bai dilanti, ki abo tin? What do you have to show pa bo imigrashon ku bo a hasi? No, un par di bon punto bo trese dilanti. Awor, mira kon bida ta, no? Mientras tanto ku via di amigunan polítiko, mil un hende den e radio, via di amigunan polítiko, tur hende den e plantanan di televishon na Hulanda tin tur e tiponan di komunikashon ku tin. Ta sali dos yu Kòrsou na Hulanda, Natalie ku Javier, Krea un plataforma manera esaki, anto sin niun tipo di egoismo, ora ma sta yuda na Radio New Song, a di ku mi tiko bo ke hasi uso dje plataforma akinan pa hasi programa. I awor ke ta pasa ta ku den e Reino, atraves dje plataforma i nos ta bai den dialogo ku otro. Manera tin bia mi ta haña komentario, hende ta bisa, el a el a eskivá bo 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 pregunta, sera man riba dje. No, ami ta un anfitrion, si e ke gaña mi, Si ke ke skei mi, lo e sali tin adilanti, pero ami ta bai ofendé den e plataforma aki. Mi ta laga e revelá lo mihó di dje, i si esei ta lo mihó di dje, lo mi respetá i biba kuné, anto kada hende forma un opinion si el a konvensé nan si òf no. Kon bo ta haña e plataforma aki? Mi, mi ta tende bo, Tico. Mi di kon bo ta haña e plataforma aki? Bo ta skuchando? Sí, pero bo por ripití e laatste zin se la kai afó. Ker decir ku e e plataforma ke a krea a a nase sin invershon grandi, ku hopi boluntat di boluntarionan. ku tin e interes pa komuniká pero dialogá tambe ku e hulandes ku nos no ta tipifiká komo makamba sino e ser humano hulandes, e marokano, e turko, e yu di Kòrsou einan, e boneriano einan, pero tambe esnan riba e isla aki. Anto tiki tiki nos ta drentando den e diálogo ku otro. Komo ta un plataforma asina aki? Tremendo. E ta un inisiativa tremendo pasobra manera nan ta bisa na spañol hablando se entiende. Anto einan nos yega ku otro kaminda nos por interkambiá di informashon i i i i ta den desakuerdo ku otro riba un manera respetoso i i bini den un common ground kaminda nos tur por para su tras i bai dilanti. Nos ta sinti hopi falta di esei. Anto mi ta kere ta un eror hopi grandi ora e hulandes ke forma parti i kontribuí den e kòmbersashon aki nos ta bisa no abo ta e opresor no abo abo no no tin no tin derecho di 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 bin dikta i tilda pasobra ya na tambe ta e manera tambe ku bo ta kontribuí bo opinion tambe ta hopi esensial i hopi importante pero mi ta kere ta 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 hopi importante pa nos tin aserkamentu ku otro. Wel, nos ke yama bo danki Dea ku nos por hasi nos promé intento ku Boneiru. Sigur, sigur. Nos ta pendiente di bo aktividatnan. Nos lo apresiá si de bes en kuando nos tende di bo i bo kompanianan. Anto kaweta ku nos ta pa wak Boneiru, no grab'é den kamber òf den un sala, grab'é pa mi mira Boneiru. Laga nos mira Boneiru. E wera mester ta un tiki mas mihó. Aserka ka aserka henter mi ta kita dan um, e, e, e último dianan aki ta hopi awa, pero e próximo bia lo mi sòru ku mi ta sinta riba boulevard ku bon wifi pa mi hasi bosnan un tiki un tiki kayente pa bin Boneiru. Anto ku ora corona permití um, mas trafikashon, of no corona, ora ora e medidanan mengua, um, nos ta spera ku nos por uh, yama Bosnan bon bini pa bishita dushi Boneiru i nos tambe dushi Kòrsou. Mira, loke mi ke bisa ta ku no ta pasobra bosnan no ta mira mi visibelmente manera ántes. Pasobra mi ta komprondé ku ora bo ta bin for dje mundu di farándula i televishon nan ta nan ta ferwagt ku nan ta mira mas di bo. Mi ta mi ta aktivo tras di kòrtina, mi ta traha ku hopi artista independiente antiano bibá na Europa ku ke promové nan músika na kas. Mi ta traha den henter Karibe i asina ei Mi ta spera di ta parti di lansamento di un super estrea antiano musicalmente. Esei ta mi soño ku lo mi por kontribuí na esei. Anto wak, manera ku Ramses ta bezig, manera Stanley Clementina ta bezig, manera Riandy Holder ta bezig, manera Tamara Nivelak ta bezig, manera manera Clifton End ta bezig, ta djis un par di persona ku mi ta ta traha kuné. Mi mester bisa ku tin hopi talento, anto nos mester keda enkurashá nan, share ora nos manda nan músika pa nan viewsnan subi pa asina ei nan por bini Kòrsou òf Aruba òf Boneiru pa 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 konsiertonan ora esei ta permití. Share tambe na den bo amistadesnan kon dushi bo hendenan ta, kon kon mane mane awor aki Irsais a saka un kantika ku Sean Paul i Davido wak ta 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 super estrea den nan den nan gremio no. Dus ku Irsais un hoben boneriano pero tambe ku hopi vinkulo kurasoleño anto ku a pone el el a el a enfatisá ku semper e ke traha ku un tim ku ta mesklá ku Aruba, Boneiru i Kòrsou. E klep a wòrdu traha dor di Ryan Navarro. El a na bai Italia pa traha un vershon dor di corona nan a trael un tiki den studio. Nan a hasi un un trabou spektakular i e video aki tin miónes i miónes di views. Tipo di. Esei ta e klep yen koló, yen yen koló ku vestuario. Yen muchu moe bunita i krioyo. Nos tin. Manda un bia mas pa mi pa mi mustra hende nan. Mi ta manda un bia mas. Nos tin Akisha Albert ta estrená den dje nos flamante ex Miss Kòrsou. Dus tipi kosnan asina ei ta positivo. Anto wak no ta no ta muziek so pasobra mira kon Ramses a bini ku un un stuk te un un obra teatral. Pero loke mi ke enfatisá promé ku nos terminá nos kòmbersashon ta kontrolá bo narativo. Kontrolá kiko bo ta skucha, ki bo ta bisa bo mes. Abo mester kere den promé lugá den bo mes i kere den otro. Stòp di bisa ku antiano no ta gun otro. Hesus mi tin nèrvio ora hende ta bisa esei. Eso no ta bèrdat. Tin haters tur kaminda. Hate ta un hater no tin koló, no tin rasa, tur hende por hate pasobra esei ta naturalesa humano. Pero yu Kòrsou ta dushi hende, antiano ta dushi hende. Nos tin nos fayonan, nos tin nos limitashonnan, pero nos ta dushi hende, nos ta hendenan hopi pashoná. Nos gusta ambiente, we are the life of the party. Kaminda nos stay tin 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 Awor nan bisa awor tin kos. Dus nos mester propaganda esei komo komo parti di nos identidat turístiko pero tambe nos identidat komersial. Awor tin kos. Nos ta hendenan ku tin un lugá pa nos den den region i tambe komo world citizen, komo siudadano di e mundu aki i nos tin ki tuma nos lugá i basta di tin un kompleho ku no ta yuda nos ku nèt nèt nada. Dus mi ke laga bosnan ke esei, anto vòlg mi paginanan sosial ku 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 mi ta profilá riba dje. Riba Facebook ku por yama riba The Velvet Rope. Anto mi tin un blog tambe ku tambe yama The Velvet Rope. Bosan sosten ta sostené e artistanan aki pa asina ei nos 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 promové e siguiente superestrea fo'i nos konta. Sí, i mi kere yama bo danki ku nos hasi e e e programa djawe. Mi ta spera ku nos por perfekshoné ainda mas, pero ku nos por pone e diferente hendenan, hóbennan ku a konfia bo ku nan promoshon i ku nan presentashon na na mundu pa den forma positivo nos apoyá nan. Anto bo mester e plataforma ta kuestion di bisa mi tin ku djasabra ku ta bin einanan no buska niun hende sino ku nos ta ban presentá awor otro hende. Bo tin bo por type type bo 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 kosnan pa hendenan por sigui. Ok. Ok, type pa nan por sigui hende mientras tantu Mi kere maba masha danki mes pasobra bo ta tin rason. Bèrdat nos ta nos ta buska pa sa e bèrdat, pero nos no mester pèrdè ku you can't cry over spilled milk. No. Na momento ora e leche basha, e glas a kibra, nos no pasa nèt nèt nada si nos sigui padilanti. Anto esei ta bida. Sigui padilanti ku éksito, nos ta traha un programa Super realístiko, enfatisando nos hóbennan talentoso ku den nan lucha di di studia ku kontratiempo, ku eksperiensia den famia ku no ta agradabel, ku e buki ku el a resa i nos tin di bin bèk riba esei, Karil tambe a mustra e forma ku a anima otro kon ta kibra un hende. Anto ora nos sabi ku nos mes por drenta den e parti Kaminda nos pensamentunan ta asina negativo ku nos a aseptá ku otro tin no di kibra nos, so nos mes a kibra nos, anto di nos lo no por tin éksito. Pero nos kambia e mente, pa e mente bai den e parti kreativo, i ami ta sigui kere, hende ta links rèks, e parti kreativo ta un parti sumamente importante pa nos pasa den difikultat. Cuba ta un lugá pober, Pero histo, tur hende konosé su historia, pero tur hende konosé un parti di nan abilidat ekspresivo, baila, gosa, konta chiste, ta alegre, toka kitara, toka un instrumento. Anto kompartí, kòmbersá, skucha i kòmbersá, alegrá kurason di otro. Danki. Sigur, sigur. Danki na abo. Semper bo sirbidó. Sí, mi ta kaba ku e ku e kantika di Seth Wright kaminda meskos ku e poeta òf eskritor Andrés Eloy Blanco a bisa hende na un tempu, Tende ki pinta un par di angel pretu pa mi, e ta bisa, Shona, pinta mi isla, gaba mi isla, mi isla ta bunita. Ban wak e pintor ku ta komposishon di Seth Wright. I siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló. Pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avanzá, abri ku bo pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla.